Cuan ar muoithe sa bhil leis an Conradh as an amach seo ástáil. Bei amach galad ar chud in seo amharc, dírí ar cursaí literaíochta ag an am chéanna nó Washington bei riamhon den na babithe. Ihe nach tá drama arsúil a goman Gort na Múna agus níl ach beidir J decade fagin go foiinte seo as tíos once again. Mana was fecha go món go mór é agus an sinní amharc be mit chur críoc leis an éile le ceol chur am mór bus a common ighonal ar bhuair na carga bhaine mé scoithe ceol ó cíle barí lár chur agus an ceoltóir áitiúil Diego Mercedes. Ach aniu leanmuid leis an Caint tá muid donna Caint ag am lón ga glá le linn na féile seo dúchlanach dar nóia an tá muid bra sás agus bhí éag le lehan ag buint leis na Caint in seo tá muid Inca sásta go muid a chur críoc leis na Caint in sin aniu leis an díosbrach táhachtach spéisiúil seo agus go háirithe leis an fanal am ráiteach atá ag CT blomman seo. Tá muid ag arb aniu ar an Poblachtánachas agus ar Conradh Gaeilge dalan scéal tá muid in sa chaithear in seo aniu mar Carla ar Jordan Múna sa has mar ebrí na Conradh Gaeilge is fiú bheith silliar faoi sin. Couple hat an seo. But be muid ag arb ar sin fríd Bhrainse an chéitinnigh agus an luastar ag Conradh Gaeilge ar dúsbar le Cuan ó Seireadáin agus an sinna go ré ag fheachtas na Blocanna agus an obair a bhí ar bun ag Conradh Gaeilge an am sin le rinse na príisiúní le idir Chionnaith seo agus an sinna críbniú ag arc ar an dearg le Pádraig ó Chionnaith an seo ag dúiríocht tabla. So ar dúsbar a chuir agus tús le Cuan ó Seireadáin an seo is cimidí é Cuan le Conradh Gaeilge agus seireadáin ag ar star agus ar éireacht an Chonradh go háirithe an tréimh sin ó irí amach na casca agus é mar cuairdaíthóir ar chlár cimsí haach ní deag sé deag. Ar a bhhair sin is ceoltóir an neamhsblach é agus is cathairleach é fásta ar radio na lifa is cóglaach í na chuide cara mór agus níl mór tá méid donna into tír seo faoi láthair bhfuil an urgin seireadáin sabu ar Conradh Gaeilge go háirithe an tréimh sin stara na mar atá Cuan ó Seireadáin. So liberdal chuirgí fearna fáilte rih go. Conradh here on the road came off their father. But there are your country of words, you know, the man saw the top to say, yeah, from cash home worship, go say, Doyente, Raga teach the death no make, or can't to reduce sandy in our couples Poblachtánachas on, this is term on Lahanishin, on Hain. I was in Shinkan to Brandon and Gunnar Mar Agrith, our cave, Wiggly, and that's neither death no make of the clinician of the air. When Shinkan to Brandon and the beanie eggs who be around fortune, because the groupie eggs who the Kohuli of the Oak sheet, even way, the Shiv and Agrith, because Shinkan is the issue the earth. Tunker er tier, no er an agrif, there was 3 an agrif there in tier, mar sin de. Agus is list an ada é de gníomh agus de gníomh agus de bhíní, agus tá sé dóiente é an típ si de der no way. Sílam gur gáid is tócha iartííon an legan sias ag an tús an chaidir idir an Poblachtánachas agus play le miontangachaí agus ceart le miondangachaí, agus is tócha go gafií rá nach manan sé sin nach féidir rá ar ranúir le bheith na crinneide go bhfuil tlúhaint idir Poblachtánachas i ngaféile áit an aimsing tú é ar down agus más a bheith ag an ideolaíocht sin ar biontangacha ní gáú nach brandú ar Poblachtánachas na Stát Aontaithe mar hampla agus ní na country importí na country tradiisiún mór Poblachtánachas na Stát Aontaithe agus níl mór an más le feicáil is star na Stát Aontaithe ar miontangachaí agus ar Stát Pacificú le brangú. So rank freshen an Poblachtánachas sa rank a bheith níos forrásaí ar bhailiáire an Poblachtánachas na Stát Aontaithe tá sé ionintach neamhorrásach nuair bhíon ceisna miontangachaí á lei tá annachhuis do máiste denta sna pobl miontangacha sa rank ag an Stát agus ag cinál credit atá ag Stát na Franca is tócha tuisc go bhfuil an Poblachtánachas sa rank fuirfin mar nach bhfuil gá cearta eile aithint de phobal éagsúla. I gás na hair freshen or a husky Poblachtánachas ag teach chun cín mar alsúnach opimístear na hochtaíise déag. Níor bhí an Poblachtánachas an príomh-ideolaíocht de bhí na Gaeilge hacha bíti iad. Na gcónaí más go suas idir seacabíteachas agus seacabínachas ach seacabítí de ba. An chuid is mó go bhí ghlachas an tradiisiún le monarchacht agus le
úsal acam agus le ról áirithe de bhíní áirithe a bhí sort tumnathe den ról sin. So say, after chéile chuin poblachtánachas ar bhaim ar fud na hair agus dearna hochtú de chunig glúiseach na méirní aontaithe chun cín agus rinne siad a chuid iarachtaí ag an am agus dag sin a rion ar phobal na tíre agus ar star na tíre. Níachtar mór an play faoi chuirsaí Gaeilge nó meántangacha meas na néirní aontaithe ag dearna hí 8 déag. Ní mé rá nach ra glach acu lei sin beidir nach ra conceap na garta pobl meántangacha cho ferberthe an am agus beidir freisin ar bhhaid sin gro nation Páirt an Gaeilge agus nar gá a bheith dul an le leis an gceist sin ag an am sin. An sin réhlóid Robert Emmett nachteag sa dó bhí sé rééisin de beag mar imimecht agus ríis ní dul an gur an túfás play ar céinsort stát go dtír go ban fi amach, céinsort stát carta bheith na pobl éagsúla bhí sé de géirí neamsplachas agus bhí sé cinnte go socrach si na ceisna eile ar fád níos déanaí. Is na hoteag dahadaí I más gloch na néarnach óg a hagan an nasc seo idir an Poblachtánachas agus an Gaeilge chun cín an chéadúir ach aisteach golóir ní chuirta an úl é sin in Gaeilge den mór chuid ach ina chuid scríbhí ní léiríonn loch na néarnach óg bhfuil más acu ar an Gaeilge agus go gapan sin gúil sé fíorfíorthachtach den náisiún go mbeadh an Gaeilge a chéadnú agus á chuir chun cín agus feictar an rud céine a measc na bhéine níos na hochtaigh seascadí. Hagar mé níos luia de bhuiil an Chonradh agus de ról bhíine éagsúlas an agriocht agus an cinál discourse inbánach a bhíoh ar siúlas an agriocht agus tá sé ansimúil chuis an Páidirtá dhéanamh ar gúglas de híide faoi láthair go háirí ar a lua lent a scríb sé díalan nuair bhí sé ní éagóir agus nuair bhí sé ina fichidí. Agus tá sé solar go raibh de híide mar aróg go mór fí an chur canvas de córsan Seamus Hart, go sean finín é Seamus, agus dólam dúglas de híide chuidhá dá chuid Gaeilge ó Hémas agus is dócha gur hús sé isteach chuid agus tá Seamus a cantling an sin. Chuid túirmí politiúil agus a hiiscint beidir ar náisiún na hhéir agus stádas na hhéir ó Hémas. Agus I chuidhá is na luúhánta bhín sé an muscailte faoi a dhearcar go chóir go mbeadh stát neamsplach an ar Ileán na hhéireann. Bhín seád níos cuairlaí faoi sin níos déanaí na héal. Agus fiú tá cinál bhí album Greengraph agus bhaileh tá sé sos an cartla ní bhaileh. Ní chuid sa bhaileh chun an Chonradh agus album Greengraph príváide de chuid dúglas de híide é agus tá leanach amháin ina bhfuil Greengraph tas na Manchester Martyrs ar fád gramé stéhan ar nó go cinál poprichtaí iad den idir óg. Tá lán oberfós le déanamh ar chiaire a chuid ideolaíocht agus a falsúnachta agus an dearca bhí aige ach sílam hain go rá ról ag an dearca politiúil a bhí aige mar bhuine óg agus gur is a spéisiún air sé a bheith nó gur chuidí an Gaeilge leis an spéisiún na bhuascailt gra dlú nasc idir an dárad ar bhí sin a bhuine óg. Níos déanaí an sin sna hochtaigh nógadín ar bhunaítar an Conradh Arís sa chóráidir sidir de híide agus MacNeil tá sé solir gur téirmí tagartha náisiúnach atá úsáid acu ar tá sé Caint faoi air. Arís Caint ideála dhéanamh idir náisiúnach agus Poblachtánachas Chonradh éagsúil iad ach fós éin tána tagartaí anna bhórda alsúnach na bhíníní luan de híide go sonrach ina chéad litir chuig ón MacNeil sampla Vic Slífán ag siúil timpeall na hhéireann na hochtaigh seascadaí a géirí na féinigí a bhanú tar éis an bhirta mar eisiomláir den chóras timreachta atá an bhirte go Caint faoi go luas na hochtaigh nóchdaí. Ní aimsíonn siad an target go dtí bhád níos déanaí an chóir sin a bhain ach sin an term tagar atá acu gus ní dólam gur term tagartha é ddíreach mar gur bééis sin canvas na fíorbeag an samplaí de achtas folitiúil nó achtas pobl den cinál sin bhíocha le brandwares le láir sin a bhéir. Sílim go raibh bá ag an merte chu freisin an smaoinemh sin agus tá sé sin an spéisiú. Rangíonn siad mar symbol na hagraíochta an gáil gréine agus tá sé dachar smaoinemh ar symbol atá bhád níos náisiúnaí ná sin
Kate Goil on Galgrain News agus Gorau on Galgrain News on the Gana Quit Agrachti, Tanga Nemo and Air and Masson and Gaeilge and Alban impression, Tashay and News. So our foot in the heart of second to another notice in the Corey shot, Mokarak, Canada. It's a class other start cartoon on spatial O'Donovan Rossa on 5 shot in the Cuig Day, or being Kirk or Hortarash. Ach nur a hain to heat a good Canada and nothing no hain. Our Malfarash no 3 new arc. Me mehef uptake no hain. Gen she earth war castle O'Donovan Rossa. Agus in yield laboratory fresh and free. Go treat Manhattan O'Donovan Rossa. It's a vertical laboratory mega and Kayla. Near ain't she let her me O'Donovan Rossa free the tactical pull the two the Kurmish Marshine. Do something again. A few mass again, Marina Agus V mass. Fi lehege O'Donovan Rossa Maya Mega agus an mass of O'Donovan Rossa den Gaeilge. So tá nasc sin tá sé an sa chúlra ón tús ach tá siad cuairmach i gnáam céine I ggóhéic na hochtach nóchatí faoi agus an agrach nua á bhanam acu go mbeadh fáilte ribhghine le tuairimí éagsúla nach agrach poblachtach a bheachán nó fiú séanann siad fiú gur agrach náisiún go táin ní dóilm go féidir é sin ará tá aontachtí an agus tá fáilte ribh aontachttóirí so Chonradh agus bhí a gcónaí ach Mariana goil tanga na hair nach chuig agus ach ar cín star na hair na bhuana rinkin na hair na bhuana agus cluichí na hair nach ar cín agus mar sin de change sin a bhain go mór chuidháil an bhairíocht agus fiú daoine atá ina haintachtóirí teachtasteach dóibh mar a Dermot Coffey in a bhaid na srí de híide a scríb sé ní de seachtaigh the Gaelic League was making nationalists out of unionists. Agus sin candas na fána a mí an frasúra a gcuine an Conradh I gcuide ola nuair tá an bile ach na an bile ó Rudolph le níidir sa héide sa dóide a bhfuil sé go féochúir sé. So tá sé simúil agus tá sé de géirí go bheith an agriocht oscailte agus tá sé de géirí go bheith cad faoi le ag stáitseir bhí si a bheith ranforteach san agriocht. Agus ag an am sin ní raibh cad ag daoine bhí gobard an stáit a bheith ranforteach i bportathe polatúla. Tá fórum acu sa Chonradh na hochtach nóchadaí gus luas a bhí rís inar féidir le aithne a chur ar éireann ar bhealach. Star na hair na ólam, rud nach múintir dóibh ar scoil. Tanga na hair na ólam, rud eile nach bhfuil an múna go cuitíontas na scoilne, sa tréimhse sin. Agus cultúr na hair, I lig a thuaisteach agus ligan có sin do le bhaimar in a leabhar mission an Conradh dearg do híide freisin tágurinn siad a chórá bhí idir a hain agus más báin ó an canan in the air sé ní féidir den a chuir sa prisú mar ar an tanga ina bhfuil sé géirí gomún fí a fáisteach nó an cinál rince atá bheith dhéanamh aige nó an cinál star atá múna aige nó á ólam aige sa scoil. So sin cuid bhád an cóhéic sin. I cinál mitasóliacht na hagraíochta, mitasóliacht na glúiseachta bheochanna bhíon béin faoi le ar chréibh na chéitinnigh agus annachhuis tagartí an creation agus bhí annachhuid gníomhaíocht folatú chréibh sin. Ach ní mar sin a bhí ón tús le chréibh na chéitinnigh mar eiste glóir agus ceapan gur bé Pádraig agus nódaí a scríb an tagart seo go hán lua léonnta chréibh na chéitinnigh tagarítears na miúntúirtí de crinú créimhe in ra duine ag an géirí God Save the King na chana ag Tiarnaigh marca nach chréimh an grinne agus dearan current an aigen an chuine seo nó gus dearan sé tomatréis sé eistú go Gaeilge agus dearan an duine agus ára an folatú lei sin agus tá sé sé tá riad os ceann na polítíocht fa níháin an riad na polítíocht ach dar nuí cúpla bliana í sin bhí cuma an agsúla ar chréibh an chéitinnigh le lehétí Cathal Brua agus Mícheál Ó Cuileáin agus Garrod O'Sullivan ina bhuail den chréibh sin. Agus is a gréibh an chéitinnigh is dócha a chuaigh cuidhhatas na daoine tháinig arás a London a bhí anna Poblachtánach ar fád agus bhí gníomhach san IRB is stras a chréibh sin a chuaigh siad. Agus is ón gréibh sin a Jasper cuidhhad an brú in idir Cardiff agus cuaig de tágatí de siir sin a hair na bhirseach go mánracht a Chonradh. A rís is plééis sin a hagan chun cín go minic agus ní dólam bhfuil an focail dearnach scríomh a faoi céim fág a dír a thuir an plééis sin
agus ní dólam go diggin muid sa látán Johan an chuir hiag siad an ochlíocht sin ag an Déanú léamh phoblachtach na phobal sin facuidhád an féríis séir agus Gaeilge. Ach ba chó réiteach an ochlíocht sin bhí an drama chuid an chéitinnigh san Irí i ggéirí na phobla an neasplach séir ó gach déirsmacht Gaeilge frosantá an soléir fad agus bí luchtám rúla cinál rú siar go dtí séiríd leis an Ireland, nach bhfuil muid séir hanaing nach bhfuil hom rú lagin. Agus Tiarnaigh an meach aintachtóir sa Chonradh ag an cheapach sin freisin raí ar a séir. Is focail an leathan é séir, tá hiiscin hain i gachtain ar sin. Ach Tiarnaigh léú an ahrú bunreachta sin, léú é go poblachtach níos déanaí sin an hiiscin do bhí ar. So tá lán taitil le déanamh fós faoin tréimhse sin, tá annach chuid dus na nascanna le haimsú idir na daoine éagsúla. Tá Andrews a cosí tréis ó Bhrainse i dhéanamh ar seo. An analí sé rinne sesin ar an ordeis an ide chuige, sé sárha ar fad. D'aibre sé amach cén áit go dtír go raibh ar léontóirí agus fiú cén uair a chlig den lá a raibh daoine nátaí éagsúla le linn an tréis sin. Agus rinne sé sin le cuitas na tuairiscí a bhí lucht fear na bólíní cuma faoi bhíon an Conradh ag ná. Agus trí sin bhí sé ábalta an breúar fad a bhí an bhunreacht an Chonradh a lasú a haring tír cuppa seachtain agus brandú cé go dtír bhí ran fortachán, cé bhí Caint le céim den eile agus conas go dtír go chuir sin chun cín. Agus freisin an cuian ar pléú é agus a chuaigh sé tríd an ordeis rinne sé anlís ionintach ar sin agus siadam gur cuiidú an a mhór é sin dar discint ar an stair sin. So ní aon doubt ach go bhfuil nascan sin agus go bhfuil cóbháilíocht an gomininic idir bhíní atá ag tachan cín mar phoblachtanachas a Bhrainse tús na féimhíse. Ach a rís caithfar beanna cuairmach a bheith ag úsáid teirmí an léonio agus tuiscintí an léonio tréimhse sin a léamh. Mar níor bhanan an tuiscint a bhí ag daoine beidir sna hochtaigh nóchadaí ar cad a bhí ag eis leis an Poblachtánachas agus Bhrainse ceir a bheith an gceist an slátá an Johan leis sin. Bhí tháinig éhlóid ar na tuiscintí sin agus ar na teirmí sin agus bhí a thuiscint féin i gachtainna ag an am sin ar na rudí seo. Agus Tiarnaigh chunig fecin go freisin ar running which is ar an star tréis níd ag 60, 70, 80 agus 90. Go mín anna phlé ar siúil faoin na teirmí sin ar fad ag an am. Agus an puinte bháinna dhéanaing ag an dearg faoi sin ar fad go raibh fáilte a gcónaí rih aon duine sa Chonradh agus tá sé seo ansoléir ó tafad atá againn sa chartla. Aon duine bhí géirí cuiide leis an maige, aon duine bhí géirí an bhaige a chur chun cín. Agus is tócha I gcompráid leis an gná bhéanra go raibh chéitinnigh de bhuail don Chonradh a bhí le Poblachtánachas níos airde ná an chéitinnigh sa gná bhéanra. Ach bhéon anna chuairmach rá gur bhagriacht poblachtach a bhí an nó gur Poblachtánachas amháin a bhí san agriacht nó go raibh onanú idir alsúnacht an agriacht amháin agus agriachtaí eile. Agus sílim go léireoidh an taide atá dhéanamh faoi láthair agus an taide dhéanamh gur bhfáilí mar a bhí. Agus níl mé tréis dul tríd na Gringar ar fad. Dearg sula gréichnú na stop go spáinnig mé rud a bhdíobh seo Gringraft an lucht freastal a bhí ag an ordeis sin le cuide. Tána cosú leis an Gringraft cáiliú sin ó gáilibh in ag tríd ach tá legan umlán den ceann a ghlacú ní ag tríd ag aimsí tá sé solar an seo gur gearú chuid na Gringraft seo amach ach ceannas na rudí níos an faoin Gringraft seo ná go bhecinn Douglas ní an seo leis an hat air. Steve here tá Piers Blazing tá sé caithfh fheachtas de chuid óblín héir agus Martino Conradh an aice leis freisin de caithfh fheachtas óblach agus is í siúd an bhirrtaigh nó leis a bhí chur an rún chun cín. Ní dó an go freisin labhairt bhí hidden agenda nuair tá Bertig freastal ar ordeis agus fheachtas bhílatar cin an drin tíime gur sé an oscailtear a bhí ar buna acu cé gro sin chlóirí le haingriocht rúnda eile. An racha sí ar ceanháin eile sin
Seo Rodan shuimiúil fáin lei iarúir mé seo aimse couple of bliana hin is Cuan go Gaeilge ar óráid Robert Emmett. Is rís seo nuachta an Gaeilge seo nuachta an haoiseanna tá symbol na haoiseanna agus symbol na féinigh í go tlúáin an Bhrainse le feicáil ar mór agus astriú é sin mar chuid an comóra ar 7 nó 8 in 8 nó 8. It's right in Caint seo cartoon an fóla astriú go Gaeilge agus Bhrainse le ceist an home rules in Egypt and Doyle, Medic 3 day, Páirt just a cloud solish, the national on air. Well, Dave, I'm going to lip aid Ella for Christmas and the character, she's a lot of fun, Johan, because they've had it in the you're on your watching mission. Arenos, Shin, it's keen to get my cash now, I'll give in a year, this my play on a wall game in the continent, like Carmela Mahagi, so for nation. Gurman and Wagon Cuan, bhí go leor, my tummy, like longer board and sin, agus ní one the Caint blashy bug, then traves just stars in, go leor Gaeilge doing a clúdach an Senegals and the media Seireadáin garnoia was na hacri harla into traves in Yason. Ach chance mar Louis Cuan hien, chance go jiggling clutch to sin a kiri in the case in mar Rolasty, come call Jess Words and Birch Caint tapas da, agus an Senegal jury Johnny was na case dinner. So we bugger array in Sanamling the Star Shaw, Gidi and Feaduis, and Ace is in Caint Torella, Eden Chionnaith, Slamport, Sintrak, Ida, the Gaeilge, Scotland, the Italian, August Bay and Caid, Ban Lucaran, or Conradh Gaeilge, August Casey Shalom, or Lucaran, August Lewis Lucaran, or Actus the Gaeilge Foster. As Seireadáin, August Creator, the space that bug at Yardatanga, August Dana, August E. Hunt Hussy, a strife factish, then an Irish there, and Actus Black H. August Caint Adif and Conradh is late, Ida and Shaw doing it like Oberon, the beginning of one chapel, but this and Conradh was Foil and Rewalker and Costa Bro, which are Costa Allen, the Costa Connor and Comaito. They were all very far in the falter of Idir. Gurmil Magad. Bhí Gaeilge leithnéireann sa bhliain 1980 héanagus. Tá cuid agah an seo roó na smaoinemh an tréimhse sin. A ceann na tréimhse ba Chonradh is Tiarnaigh huaig agus as. An tréimhse gur bharrtaigh príosúnaí mar a déanach ribh sin, dul ar agóid le stádas polúil a bhaint amach mar phríosúnaí polítíochta mar phríosúnaí Poblachtánachas. Bhí gá staid gopris ann, bhí ceann amháin in 1980 ar chuaig 7 ar an staid gopris. Honnig deire leis sin ar 8 lá déir den nullig 1980 tréis 53 lá. Mar go raibh an chuma ar an scéal, go raibh gealúnt feite ag na príosúnaí. Go bhféidir sé goite éadaí hain a chahabh, agus bin ceann na haimena bhó a bhain leis an aitheantas mar phríosúnaí polúla. Inis ar nóid bhí sé antáhachtach go gcónaí san lúiseacht Poblachtánachas, ní racameisteach a míú ar Poblachtánachas agus náisiúnachas agus a lehéid sin. Mar dar lomsa sníon na rudaí seo go déir isteach in Gaeilge, agus sníon cuasaí cultúra agus cuasaí tanga isteach le cuasaí polítíochta agus ní creideann gur féidir I do scarúd go thomláin ó na Gaeilge. Ach, mar a heb rialtas na Breataine ortí a gcónaí, heb rialtas na Breataine ar na príosúnaí in nullig 1980, agus in nullad éadaí dagúid hain a thuirt go na príosúnaí, bhí siad sásta éadaí a bhí cosú lena go éadaí hain a thuirt dóibh. Agus bhí na príosúnaí tharbheith trí na Gaeilge ag an am, mar higamis, cheap siad go raibh bua buinte machachá ach ní rá. Agus tríomhní in dhé sin ar an géad lá Márta 1981 curú tús le staid opris eile. An peann seo fuair deithnúir bás. Tragóid I gúrsaí na hÉireann.
Bhí aithne farsanta gom hain chuine bháin den deitneoir, Patsy O'Hara as cahar gure. Far bhí treis Péidir blian nó mar sin, cé go far óga bhí bhí sé treis blian gáflín im le clíos ar chuir chuisteach sa Seireadáin agus fianna an bhain go méir sa treibh sé sin go Roise im le clíon. So tá muid a Caint faoi gásteach opris ceann lídeag 8 agus ceann lídeag 8 héan. Ach níor a bhrod nua é mar a dúirt mé stailcin ó opris I gás príosúnaí politúla na héireann. Ó aimsear Hamas áis I raig. Tá muid a brathnú an stailc opris mar bhealach chun go bhféadach príosúnaí a agart gur príosúnaí politúla iad. Tá más ás cóíoch é in áig go thola. Agus is de bhór an chothaithe sin deirtar gur tachtú é leis an bíobán I dullisteach sa chuid mícheart agus gur tachtú é go bhór sin. So go fada siar le 19 agus 17 bhí an stailc opris agus an brú rialtas na Blocanna chun cearta a bhórta na príosúnaí Poblachtánachas. Bhí sé I brí lár na glúiseachta Poblachtá. Tréilech Maxine agus bhí Tomásás agus Tréilech Maxine mar bhuail gníomhacha de Chonradh na Gaeilge. Tomás an ceoltóir an Páirt. Tréilech Maxine bhí na ardmhéire ar chorcaig in 19 Fuair seisin bás freisin ar stailc opris ach níor denach é siúd a chothú. Chonnig go Bhrainse bíonn tréimhsí in glúiseachta Poblachtá, tréimhsí difriúla, tréimhsí na nachadaí mar hampla. Fuair beirt eile bás ar stailc opris agus tá mé na cinnte gur sa Conradh a fuair sí bás Tony Darcy agus Seán McNeil agus fuair sí Jude bás de bhór stailc opris freisin. Mar bhreaní muid níos déanaíonn sin isteachinn na 17 agus go háirithe I ggóthaic na Blocanna. Feicim muid na dríomhóireacha Price, Marion agus Dollars Price a bhí ar stailc opris sa bhreatain le go gcorfaí a bhaile iad mar phríosúnaí éireannacha mar sin a bhí I gceist. Sna 17 freisin fuair beirt eile bás is asanna Bhrainse agus Michael Gahan. A rís ní rá cobbal éigeantach I gceist in sin ach fuair siad bás a rís ag Gaeilge athaltas mar phríosúnaí politúla agus go gcorfaí a raisiad. So an tradiisiún seo a bhaineann le stailcin ó opris tá sé anláidir in éireann agus tá sé anláidir sa glúiseacht Poblachtach, cé go neirtar gur bhí na mnágur tús leis I dosach agus go raibh cuid na suffragettes ar stailc opris sa tréimhse rih 19 ní raibh muid isteachán sin. So cén foiinte atá ag seo go léir le Chonradh na Gaeilge. Creidum sé gur agriocht láidir náisiúnach a bhí a Chonradh na Gaeilge ón tús. Ag géirí an tanga agus an cultúr agus gacha bhain leis an éireannachas a chorcain cín. A Caint faoi bheon na Saoirse. Ní rá an urgin Cainte mar Louis Cuan beidir faoi neamhsplachas nó I leithéid sin ach Saoirse sa chéal is leithnad an focail. Bhí an Conradh a gcóine Caint faoin Saoirse cultúrtha a thórach ann-dúin mar phobal éireannach agus as sin caithí neamhsplachas teacht. Féin úlacht, féin feas, chuir gcuine an cholínach leis. Bhí na téimní seo go léir láidir fiú ag dúchas de hí de féin. Bhí don gur úsáid sé an terma cholínachas agus léir gur faoin ggólínachas cultúrtha a bhí seisin na Caint sa léirt cáiliú le thug sé I 1992 the de-anglicisation of Ireland. Mar sin atá a gceist leis an ggólínachas cultúra go mé I géirí an rud a brúthart, an rud bratanach a bhrú as an malach agus an cultúr éireannach a chur na áit. So mar sin
Bhí darlumsa a gcónaí tuiscintí láidre politúla ag an lúiseacht. Bhí muid orinttas a Chonradh Caint bhí politíocht le pí beag agus politíocht le pí mór. Ní tréint ag soilir ceirtá geis le sin ach an sais idir dhealú a dhéanann sé ar sin na politíocht le pí beag cílíonn sé meoin agus dearcha agus tuiscint politíochta an rud a bhí ag Conradh na Gaeilge. An rud nach raibh ag Conradh na Gaeilge ná ceangal le haon 40 politíochta ar le riamh. Bhí amant ann, beidir go sé an faoi láthar fiú, go bheith an Conradh ag taú le pe rialtas atá réim, ach ní raibh an Conradh riamh gafa le haon 40 politíochta ar le. Bhí an Conradh neamhsplachas ar an politíocht pártaíoch ach gafa ar bhealaí agsúla le politíocht feabhsúlach ó thaobh an náisiún de. Agus mar sin, it's na seachtóidí, fiúsal ar thosnaigh fheachtas Blocanna, bhí cuasaí an-donna in éireann na seachtóidí, sa tír ar fad, ní óhaint a túisgeirt, sna feitheadh sé contae freisin, bhí ceann an rialtas befeasa going sna feitheadh sé contae, léidir seachtó trí go seachtó seacht. An rialtas go fri náisiúnaí a bhí riamh going, fri náisiúnach, fri Gaeilge, fri Seireadáin ar go leor bailí, bhí Pádraig mar airid lí agus ceirtas a leitin, ach bhí tréimhse uafás a cheann, sin an tréimhse in a rá Gardaí ag bóla daoine a bhí an ngáil agus a gcuineálacha is stáisiún Gardaí ar fud le tíirins, na seachtóidí a tháinig sé sin amach. Ar nóid sa túisceart in líidir seachtó hain feicimid imtheoranú ag teachtasteach, agus gach i lean é sin. Mar sin ní insna sé condae a bháin a bhí cuasaí politíochta tasaí, agus bhí gach éine bugnach a bhí a pléile Poblachtánachas, go raibh is ag an Bhrainse speisialta gréisiúnta ann. Bhí sin chuineáil súileartha. Bhí sin ag bagart ar a go jobbalig. Má ba daoine óga iad bhí sin de bagart ar a gcuid scoíochta agus i lehéid. Dulling me hain i gcúrsaí fostíochta sa tréimhse sin nuair a dútaigh postar bis is dár teirmhís dom ar fad 3 bliana dmhór mo chuid politíochta agus tá agam go leor daoine eile mar na ggéine. In aineoin nar chuir a cúis folitúil i me le riamh, dúireach leom gur bíon rial neamhifigiúil a bhí ann, seachas an rial ifigiúil a bhfuil le bheith cúiseathe faoin Offences Against the State Act. Mar sin, bhí cuasaí an-donna ó thuaidh agus ó dheas, bhí Conradh na Gaeilge a pléile rudaí sa tréimhse sin, sa féidir gur gabhadh Conradh gur búiliú Conradh ins na seachtóidí, os gur branach a bhí a gobar leis an reachtas agus le Conradh na Gaeilge ar feadh tamid, tuis go sé leabhart Gaeilge, mo grethar hain nuair a gabhadh é ar cúis politú nuair a dúiltaigh sé chéitinnigh a ragart i méarla búiliú é siúd freisin. So bhí daoine an múla tuis gur leabhar siad Gaeilge. Bhí áiseanna fólam a Gaeilge á nniuútú go na príosúlaigh, agus bhí rintmachtaí bheann a bhí a Portlaoise don chuid is mó nó a príosún limnaí ag an ann sin, agus ní raibh an stát ag tuairt deisianí dóibh le Gaeilge ólam a rís rud a bhí anarfraidiisiúnta in glúiseach na poblaachta, ceann rud í rintú nar chutú príosún agur ólam tú Gaeilge. Nu go chuirtú fiabhs ar do chuid Gaeilge. Agus bhí ar an Conradh dul ag trid leis an rialtas ó dheas faoi sin, agus buinecham agus chuireach leabhar isteach agus chuir an Conradh áiseanna takeis agus i lehéid sin isteach agus fiabhs é rudí do réir chéile. Bhí an cuiste gná freisin é chur brú ar an túisceart maidir le cearta príosúnaí agus fólam Gaeilge, agus buinech méid ordathe amach go dtí gur thosaigh na stailce nó ochris mar ar nóí Aine a bhí agus na hagóidí go gineál, the aine a bhí páirteach ins na hagóidí, ní raibh ceadachá leabhra áid, ní raibh ceadachá ranganí a bheith arsúlacha, ach de lean an Conradh ag éilimh cearta na bríosúnach maidir le haoiseanna Gaeilge. A chomh maith leis sin chuir an Conradh i gcuine imtheoranú mar imtheoranú, mar go raibh sé i gcuine cearta daine an duine, agus a gás na héireann ar nóí, bhí sé i gcuine
cearta daine na líne sin a bhí trid son na Saoirse. Mar sin ó lua ins na seachtóidí bhí gníomhaíocht ag an Conradh maidir le príosún. Bhí craobh an láidir den Conradh I príosún fortlaoise I lár na seachtóidí agus Gaeltocht bheag an sin. Fiú sulla dánig an Gaeltocht chun cín in Gaeilge. De réir mar na chuid na seachtóidí a rá, in éidir seachta dó freisin Caint faoin na stalca na ocrais, reachtáilech stalc ocrais chun aitheantas politúla áil den na príosúnaí. Mar ní raibh sé ann ribh sin. Agus tá mé ceappa go rá bhí agóid ann an town sin agus fuór na príosúnaí an rud ar tugach aitheantas de categóir speisialta. Níor tugach príosúnaí politúla ortha ach aitheantas de categóir speisialta nó special category status bar tugach in Éirle. Ach buinneach é sin den na príosúnaí in 1976. Mar gur hastig ón bhreatain I rá leis an dain nach príosúnaí politúla a bhí in san daoine seo a bhí faoi ghlasacha agus bhí timpeall 2000 is dóil an príosúna Poblachtánach iste sa cheisiada ag an am sin ná raibh príosúnaí politúla iad a chuirpaig. Le go bhféadfadh siad an túra a chur fud an dain nach cogadh son na Saoirse a bhí arsúil in Éireann in áid na Breataine ach gur cogadh credibh idir Caitlicí agus Protestúnaí idir náisiúnaí agus Poblachtánachas agus arénós gur chuirpaig a bhí ionta bar fad agus nach rá ein folitiíocht an áíire ta fiúr dá raibh arsúlacha. So bin seachtó sé thosaigh an sin an agóidíocht láidir son cearta, chuaigh sé trí fréamh sí éagsúla go dtí gur fris sé mar chéim dhearnach stalc ocrais. Ribh sin bhí an no wash protest, bhí an dirty protest agus solar thosaigh an stalc ocrais. Bhí timpeall ceithre bliana caite ag na príosúnaí agus é gathú began idir é gairí níos measa do raibh chéile. Ach sa deire bhí na príosúnaí ina gcilíní hain gan tada acu ach tocht agus plid agus an cilín ina ráisií. Bhí túáile acu freisin. Tuis go rá na bhardéirí chur isteachartha agus iad go amach ag an leithreas, de bharrtaigh siad gan dul amach ag an leithreas a thuile. De thabhairt siad an fúil amach faoi chóirse na gcilíní agus mar siad a gcuid cappa bhallaí na gcilíní. Agus do bhhair siad san na atmosfér sin fadam líonta. Agus is tuisc gur hep na hiireachtaí olmhóra sin bharrtaigh siad dul amach stalc ocrais. Agus a rís le linn na tréimhse sin, fadas a bhí na hagóidí sin bon ribh an stalc ocrais, bhí an Chonradh an tamar fad ag taú leis na príosúnaí agus ag géirí ord a haintear an drochstáid ina rá na príosúnaí. Dír príosúnaí chuoine sin i dhéanamh. Scrí siad amach na litricha buga sin fápar leithris. Scrí siad amach chuig daoine agsúla ag gloracúnamh agus I meas na líní gur scrí siad cútha. Scrí siad chuig Conradh na Gaeilge agus agriochtaí Gaeilge agus Gaeilgeoirí agus I leithéid sin. Ag géiríoring a gás a feidlú agus ag géiríoring brúachar réaltas go feithir sé contaigh agus an rémas ó thuaig agus údarráis na Breataine le na gearta ó chóirt don na príosúnaí agus rinne mar sin. Rinne mar é bhealaí éagsúla tá coipan a gom anseo den Irish festa. Bhí me hain mar agurthóir festa 1979, 1980. Sa céad agran a chuir méach tá alta ag réimeann ó muirí. Alston céad go. Agus ní raibh sé cuitianta na haltainna seo a eáile nuachtáin agus Irisí. Bhí sé anna dheachar an feidhíochta áil amach. Bhí sé anna dheachar go háirithe an feidhíochta áil ar an radio agus ar an telefís, mar bhí alta trocha hain den alt creilechán ann. Agus ní raibh cad a ggéine a bhí ina mháil be hin féin ó an IRA leabhart faoi éonrod ar an radio nó ar an telefís. Ní raibh cad go leabhar faoin an fiú. Bhí sé chud anna sin.
Mar sin, bhí sé deacair an feidbliacht áid, ach dúsáid muid fasta iris an Chonradh, príomh-iris slog an Chonradh fud na héir an gan tamid again ar an oltach a bhín an plé go háirdathe leis na sé condaí. Ach an sin in fasta daid si mar litracha ó na príosúní hain ag denmh chuirsís ar an staidin an ráisiad I mí eibreána bliana sin an calt ag réimeann ó muirí mar a deirm de léo mar filiocht de chuid na bríosúnach ag an oireachtas an bhliain sin. Bhí ceardlan filiochta ann agus I measc rudaí eile fuair mar dáanta as Gaeilge os na príosúní go speisialta le léamh amach ag a geardan filiochta sin. So rinne mar gachrod den cinál sin a bhain na Gaeilge go féicimlís a dhéanamh ag an ann. In 1988 ceapú me hain mar ifigach flochéide chunar na Gaeilge. Rud a léirí cecho mór agus bhí ceist flochéid ag an ann. Bhí takeíocht ag príosúnaí flochéid ina aineoin na cinseoireacht ar fad. Agus in aineoin an méid a bhí in na meán commerceáid a bhí takeíocht ag na príosúnaí. Agus ní gadaing ach breanú ar chuid na tábháine na sinna eicáid, agus ar chuid na socradigh. Tábhach Bobby Sands ar nói mar eisiar Parliamente, Bobby Sands MP agus fuair sé bás mar eisiar Parliamente. Agus tá sé gachaine é sin, ach dinan a lán daoine darúd. In 1988 go raibh oltábhacháin ins na feithise contaí agus gur chuireadh a lán den na príosúnaigh im lochéid a rái mar iarthóirí cuiteá bhí ar an staid ocrais agus cuiteá nach raibh ar an staid ocrais. Chuireadh a ráigid mar iarthóirí. Fuair siad go léir vóta an bhá ach tábhach berrtacha mar theachtaigh dála. Duine díobh a fuór bás ar an staid ocrais agus sin ciúr an deartí. So mar sin, I dábhacháin áit nach rá aoní iarthóirí sin féin, ní raibh aine ag sin féin ag an ann sin sa dáid ná I Westminster mar ní raibh ahantas a thuirt go Westminster Reynolds, ach dairigh leis na príosúnaigh vóta anna áda áid, vóta a bhí tras 40, agus chuig pointe tras follatú. Agus is ar an alach sin a bhí chunar na Gaeilge ag plé leis. Bhí cuiste ann dar banam I Gaeilge cuiste náisiúnta flochéid ardhacha. In Maryland bhí sé níos fuide mar was the National Anti-Hate Block, Anti-Armagh Committee bhí sé níos fuide agus níos deachar fósfiú bheithe plé leis mar hedan. Ach bhí cuiste in 1989 bunaíoch cuiste a bheith tarint as pobl a bheith níos leithne ná glúiseacht na Poblachtánachas. Daoine a cred I gceart a príosúnach, daoine a cred I gceart a príosúnaí follatúla, daoine a cred go leathan is síor sin na héireann ach a méidir nach buinte acu le hain 40. Agus is ar meann sin a reachtáladh an tábhacháin, gur a cúiseanna follatúla agus cuasa agus cúiseanna cearta daine agus sa deireadh cúiseanna dainachta le cén fág a cóir tacu leis na príosúnaí. Agus tríd an rud seo ar fad bhí chunar na Gaeilge gníomhach. Ag chuir amach presráitis, ag scríomh chuig na húdaráis, ag agrú daoine le dul ar agóidí. In 1988 ceann an rudaí go raibh hain siar agus ábhasamras go mé brodú las. Ná in 1988 fuair mis a chuire chun an craoladh tábhachánaíochta I dhéanamh thar ceann príosúnaí flochéid ar fad. Bhí insta feithise contaí nar bhín tábhacháin ann agus méideortha iarthóirí got, bhín cad agat tipul 3 nóiméid a bhí ann na tam sin de ann telefísio áil. Ach tuis go raibh alta trocha hain a bhain, ní éadach aine ó hin féin, ná aine go bhéh fí águr a buinte acu go drú leis an lúiseach Poblachtánach sin ní éadach siad an craoladh a dhéanamh. Bhí mis an neamhspeach, a Poblachtánach neamhspeach mé, agus mar sin bhí mis an anna dhéanamh. Ach in ein obair a rinne mis agus rinne daoine eile a Chonradh sa bheachtas sin ar fad, is trí Gaeilge nó go dáthangach a rinne mar ré. Agus a craoladh tábhachánaíochta sin
Bernadette McAliskey fi lena Yenov agus formisher scale and even Riverrain nach veitach she Yenov. Diklat vehan shaw heg deha club mountain in Morgan trail out on the Yenov. Nira rodi ko sophisticated modula technoliacht agus a leheid on town shen. Lad me she's cúpla queenie la counting keep a hobbly done sinach a gach a light feha coig fui gate and script fe haswaig agus caddy shen. Laura Mahane agus Laura Diniana ag a long frinne her pipeblade. 10,000 duine is roiidí conan nó ag ambasáid na Breataine le hóráidí go thomláin as Gaeilge nó go dáthangach. So, le críoch nó, ar sé seo conspóideach peibhistú a chonar na Gaeilge. Ní raibh ag an tús, agus bhí takeíocht na hagriíochta a gcuin go thomláin agus hintaí mar éis sin, agus más míle brathnú siar ar cuide sin an 8 treis fás Bobby's hands. Rihu rún anna leidir ar fad ag ordeis conar na Gaeilge, rún ag an dála ag taú go thomláin leis na príosúnaí, ag géirí ar réaltas na feithí sé Conradh an ambassador a thuirte bhaile ón Bhreatain, ag chur ambassador na Breataine arás chun na Breataine, agus ag géirí ar an stát ó Yas brú a chur ar réaltas na feithí sé Conradh. Le go féad fi é sin an choras cór na háirdeise fi gá leis an rialach a chur ar leataíh agus é lehéid sin. Ach de hínig gach báils an cuiste gó a bhí a láthair an tíiritas chun an rún sin a chur os cór an cruinethe agus glaú leis daon gá. Mar sin bhí seasamh na hagriíochta guim. Bhí cuiste counter bheith ferste, bhí an cuiste gó, bhí an chuid smó do winter fleá clia I bhábhar conar na Gaeilge a bheith páirt sa fheachtas. Tháinig cúlú Honnig afrú sa fheachtas go generálta treis an agóid mhór I miniúil 1985 ambasáid na Breataine. Bhí daoine anna chordathe, bhí séisir mar a bheith an buinte sin, bhí muoitne I géirí hinú go naireachtaí dul cófada le ambasáid na Breataine, bhí na Gardaí, na Pólainní, agus an Bhrainse speisialta agus a gcuid armor ar fadán chun I hinú nach naireachtaí. Ach, is dóilem hain go raibh casa an sin sa dearcha a bhí ag Conradh agus sa dearcha a bhí ag an bobal I gcuiteanna. Ní raibh siad sásta faoi chiaréibeanna ar ráide na fleá clia. Bhí siad bortha nach raibh éon deireadh leis an stag goprais. Bhí sé ar marmh cadile bhí chun tarlú. Bhí na tailigh a tosnú ag cúlú ag an buinte sin freisin agus a chur céiste ar córdóibh siúd teachtasteach agus a chinú go meach bia ag na príosúnaí. Ach, le críoch nó, is dóilem gur tréis a thar a bheith trúbhéalach, thar a bheith bránach, thar a bheith curachach. Ach thar a bheith táchtach is dar na héireann a bhí ann. Tá anachas ormsa nár hí conar na Gaeilge ar an bláid. Mar a rid a forhórna in agriocht I Gaeilge, forhórna gearr cuman agus go leor daoine eile ag an ann. Ach, in anion gur hiige mar go bhéadach deacrochtaí a bheith leistigh ar an agriocht hain, mar bhí cuide go ar nóí, mar luí Cuan níos túisce. Bín tréimh sí ann, bín daoine níos láidre ná I chéile. Rinne mar an rud ceart an lá sin, bhain na príosúnaí bua amach dar leon, mar gur léirigh siad don dain ile gur príosúnaí politúla a bhíonta a raibh meas ag duldóibh ach go raibh rialtas na Breataine ag déanamh latrum ú fás a churtha. Go raibh. Gurb na mágant ite a rís talla I galore and chin is mine of the clogger board of my Johnny main case dinner on a new trash shot my Johnny go juggling got in and a tank to it and new occur or not on law here to my Johnny wall and origin the crew act. Ik brosly lin picking kid kind of Alan Shaw to Dr. Pádraig Chionnaith ag féimú mar éimeann nach cumarsáide le Conradh Gaeilge a éis le béis is trí bliana agus is scríú ar san ceart a teangar leis an trám dearg. Bíonn sé léacrach fásil a thoscáil rihanama agus ar bhain dúnach ceabú Pádraig na cahar le cúblian ó hen ar coiste bhánasteach de coiste íbhar fricne a níoscar chéir channel.
agus his polygal of Caint anachtas dearg was Alan the Jenny agus there has a project which will be could you partner choice pretty technology Gurmy Wagon Kieran agus phoblachtanachas Jagger Jackson Sally or Virgin Hannig Rome with even chain roller should hacker or she Stara agus her star in a hagriacta Aka Harry or in Deutschen the Tier Bronor Caint Horcher and Dram Jarg was McPedis and Chairman and read not a regional nag or few can yell amharc on grass script of their interval harder Scotland and the torch card and Iron Dram Jarg and already type bunch of mahogam agus another Carmela Killer Valak Famian Chim or their monologue in Vanakon dinner already a great Fríd McLagan the Gav News kid dinner already better mission at Markadini agus kid in a Choraki and much again jury. So just as you co-hacks log and mark again too, you image of Finniv Jewel Doctor like a Marcus and Valak what a fish and the fish and Alexander the go. What's that? Language Act. Maybe we should have a Polish Language Act as well, because there are more people in Northern Ireland that speak Polish than speak Irish. Slowly, so that you understand, Katrina and Jerry, we will never agree to your Irish Language Act. We have no red lines. We are not prepared to devolution coming back to the people of Northern Ireland. I mean, the reason I'm against an Irish Language Act, I think it is important to talk about this, is because of the cost of it, first of all. We also agreed to bring forward legislation to address culture and language issues in Northern Ireland. Are you serious? Do you think that the DUP should implement an Irish Language Act? Is that some sort of a magnanimous step for cities? We will never see to an Irish Language Act. If you feed a crocodile, they're going to keep coming back and looking for more. The paper that your wish list is written on, well, we'll just regard it's toilet paper. I mean, the characterisation of we should have given something to Sinn Féin to keep them appeased is not the way I do business. I was doing Higgin and Lena Jerry there's our tricking with Ian rather than feed a crocodile Tiarnaigh or some Jella. So Shannon Cohaction and Finniv Juldak can you know how much you can French or hard as Shannon Tiarnaigh Galorda and yeah doing a dram jar go one or support on strategy. Hannigan dram jar like Kayla Poblachtánachas Gavin when it's the shuimiúil show who's there it's a Chonradh show it's a Poblachtánachas area. Before Gavin's a shade the Curragenia Sray Laninock don't see her in Gaeilge or Gaeilge Sculliact. I had to mark over Block Irie, the Hedge DUP Shelf, or a hierarchy, Idihish, or was Poblachtánachas Heriha. And that action of running Crookdoor, who Jewish Jack, or Kershi Coulter, or was Kershi Gaeilge, like a level as Harja, it's a stat. Of the Mina Bolton, you got a shade, and a few revision, Hanak much Irie, Impact Taha, a Glaku Kinchi, Cool, Camney Haha, got Funwar, or in Unsi, or one infrastructure, or bubble. And a Chiantashin, Dulcie and Feminist, Direct Clar Realtish, if a word of being a shin. A rin Yoward Omlin or Elif Sham Moninga or Bubble a Dave Carta Aquini agus Eigentiste. Marshin is few doing a Goni Arker and Gaeilge Salat Hanyon Gahari as a Trave Shaw Marvell Cast Kinnunakon. Ni more doing a story of Marker and Am Scala and Cassiano looks Hanak much kid dollar and Scala and Shin. Agus in Yed and a Hunty Shin or Hunnage Kahiha, I'm sure you'll do multi formerhood the Gael Skull and Larg Average Shadjig a chance Gaelshin. Is Doha or hits tree rod Huntasaha amok a Larry Dusa, a portion of the Megarch Shearer, kid in a hecty, a tap bunch of mock of win, August kid in Timperlap and around much of Famu. On Kegkion, the Hitchamak, Jerry Ford, Gavish Shadjig, Vimahian or Kieran, Vimaj Kogal, Nilga, it's an Austin Everglades and Nera, August Casu Birch, Irie, Oring, and Lashin, what's the scale I shall not mention much Gamitic, and Kid Ira, Hanagamak, and Tyra Edgish. Peter Weir, agus the Dorachar Ward, Agrat, the Fheachtas agus Alex Carnath on which I hate the Madi Slam that are due section of Vriggoid's Dodging, or some kid came out of his Bonnet Law, Caint Law, Oxanic Hugging, August, Nidon Gararkshire, and just Kersha Lawamak was Kreisha Lawan, and Akaluis of Dunksha Suis, Haniction Lippage, there's Conradh Gaeilge, August Shasta, and a Viewer Ghoul, Conradh Gaeilge, Cartachenka.
Minister no mission of Cairnby and like luxury or lawa, agus mar a cartoon on, Bhrainse and Marcus and Chonradh, agus Bertrand Truer, the D, Slam Dalla, Satorder, Fisha, Almajak or Fada, Larry Sugar Wine, bid your feet upon much the Asian, Hanig Marching McGangus, in the last kid era, Eganam, Amak, August, Hanig Shahugging, August, Vini, Mudgeon Road Dogs, or Durchina, Nikurhi and the UB Lav or Gaeilge. Near Wylaw, Ve Clélehi, near Wylaw, Ian Roddy Henry, Lehi, Observalak, or not a Harla doing, Nero and Tyro, do you be few Abelta, the Turk, or practical, Lava Wagon, or Gaeilge, so we can do the Maffer area, eat the Cook Dock and Shin. On Darla, Mina Seireadáin, Gaeilge, Shade, murder me, false you and Shin Conradh, or Uffa Ganaminis, at the Arlie Foster, or Marching Gangasa, or Zeta Kelleru, Chevy, and Uffa Killa. Our Curlative, Darlon, Caint and Morris, Starla, was Fenulacta, Tanya, Chapon, Tossi, the Gavlinus. A V and Chin, of the tag of foil, Gan Rachak, Dornoy, of the Hug the Fisk, or much, Gomoy, listen, real this Maravisha, Crickney Shed and Conradh, listen to Focal Shaw, was Mason to listen to Focal Shaw, Curried, a Gombride, listen Stan Rahasla, Tanyuan, Rose Grief Shed, the Keelana, day by day, slowly but surely, politics here is changing, and it's for the better. This is what the delivery looks like. No gimmicks, no grandstanding, just ministers getting on with the work. Sin Sewan, Gaeilge Shade, Gavlian, Corhamohan. So as though I get French Shaw, grow Caint Gaeilge, Omlin Emily, O'Clar Realtish, August Grow, Gulushak Gaeilge, Shun Cartachanga, Emily, Norm, Ern Kinya Liak, Abba Isla, and Aroshi, the Bhrainse agus Jay Mina. Dr. Chin and Tree, Rud Moore, Rud Huggins Blank doing his dram Jarag. Marvel Corha Jayon, Durham, Marvel Brotmas Nalagon, Gurvron, Paul given Leafa Arnie, no Win, Paul given Leafa Jean and Dara, Iron hit at the UP, or Trula, as fate, if you know, Gaeilge Shade. It was for Virginia Dram Jarag, but it was public Gaeilge and Splank of viewing. I mean, how it been a generation kid or Hanukkah's do, or Higgin Grad, in your and Trad, Dini not go winter be acquisition to public Gaeilge, go Latram, Ironhead, Kitchen Mockinchin, August Dackery Shin, Backrod. Fi majabal dan tar down a hug leaf doing usage on Clar, Nis Laking the Cartachanga, Hiolu, or the Ray. Fi should animal being the male, Graf, Poblachtánachas, Kesni Gaeilge, Marquette, Cartadina, Cartachanga, August Marvale Tarshak on the narrative, Hardishin, and French Shinneray. Shin Prince Harvey, Communagavi on Insanamlina. Co-Roar, Shin, Darnoy, and Dram Jarg, Group, Shundan and Blooney, no Lajar, Gugging, Grumajabal, the Veg Clay, Kit and the Fact Shala, Veg Arker, Ready Veg Talu, there's a Clark, Carta, Trast, and Wards, Veg Togal, Punchy, who are fat. Hugnadini, Darnoy, and Chonradh, Valmont, Dini, the skill set, all war, Dini, Kermak, Akar, Shirak, Fohidil, Dini, Kermak, Akar, Fact Shala, August Mila Castella, Hugnadini, Shin, and the Dram Jarg, saying, or less perspective, like skill in the Bhrainse, Tabla. I like doing the Lord in a Dotty, a Kangal Akila, idir Factus, or idir Mudgeon. Be trust new Nadaron, more happy the road, or in Factus or Sean Conus Posta, or Hui, or the Lynn doing a Van Larn, any Cur, Mudgeon, Agni Wire, the Lord in a Cannery, it's a clear shock area. August, I'm not a running around during a hug Shin Mudgenius Jack and Splash in the Nackroom Mudgeon River. We were saying to show more glass and CUTV, no one's in dark Clary, Seireadáin, the Hitch Stormont. And my job the Bulu, August Chorus, Sugging, Haney, and Ladini. Natchavig, Braher, Guineala, our narrative of Curham Tossi, or our son. Akarina Amashin, or one Passion, or one Garmin, the Mishlik, Folum, or the Guest, or Kershiala. The Galore, then Folum, or in the Garker, Naharib Springs, more happy, or it's the man social day. It's Kevin Lumvig, Chumacher, Ashby, Dorla Wine, August S. Dr. Clark, G. Proctor, Radio Hien, Module Factus, Jobestown, not guilty. August Natalia, Kid of the Factus, be harder Shin. Factus in Arusha Duke of Kailu, the main Hoshelta, and Chapter Act of Creve Scalu, Gerardus and Fubble, Maraturskus and Irish Times, one video explained that the purpose of the campaign was so everyone can see for themselves the stitch up the establishment is engaged in. We are under no illusion that to win justice and the freedom of the accused in this case, we have to continue